Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен, общество ӗҫне хастар хутшӑнакан ҫемьесем республикӑра сахал мар. Чи маттуррисене палӑртса чыслас тӗллевпе ҫулсерен Ҫулталӑк ҫемйи конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Ҫулталӑк ҫемйи ята кам тивӗҫнине Олеся Русакова каласа парӗ. Елчӗк районӗнчи Адюковсем 18 ҫул пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ те ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Любовь Германовна чӑваш чӗлхипе литература вӗрентет. Александр Алексеевич физкультура предметне ертсе пырать. Виҫӗ ача ҫитӗнтерет мӑшӑр. Тӗпренчӗкӗсем те пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Асли Катя кӗҫӗннисене уроксем тума пулӑшать. Юля республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маша хальлӗхе садике ҫӳрет. Вӑл та аслисенчен тӗслӗх илме тӑрӑшать. Хӗлле акӑ халь юр ҫурӗ те кашни кунах йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тухма ӗмӗтленсе тӑратпӑр. Хӑвӑртрах юр ҫутӑрччӗ тетпӗр. Ҫуллахи кунсенче вара ҫырма хӗрринче пурӑннине кура ирхине те, каҫхине те ҫуран чупма тӑрӑшатпӑр. Хӗрарӑм пулнӑ май кил ӑшшине упрама тӑрӑшатӑп. Ачасене канмалли кунсенче ҫемҫе ҫимӗҫпе яланах савӑнтаратӑп. Ҫине тӑхӑнмалли кӗпе-тумтирне те ҫӗлеме тӑрӑшатӑп вӗсем валли. Пушӑ вӑхӑтра вара эпир мӑшӑрпа иксӗмӗр фотосем ӳкерсе ҫӳреме юрататпӑр. Адюковсем ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Пурӗ вара конкурса 2000 яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Финала 28 мӑшӑр тухнӑ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене юлашки ҫулсенче ҫӗршыв та, республика та пулӑшнине, ҫамрӑк ҫемьесем валли федераци программисем ӗҫленине палӑртрӗ. Региональный материнский капитал тетпӗр 100 000 тенкӗ, Раҫҫей Федерацийӗ капиталӗ 430 пине яхӑн вӑл пулать. 2014 ҫулта камӑн ачасем ҫемьере пысӑкланнӑҫемӗн пысӑкланса пыраҫҫӗ, нумайланса пыраҫҫӗ, илме пултараҫ 530 пин патнелле. Пирӗн халӑхшӑн ҫемье пуянлӑхӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫемье патшалӑхшӑн та, халӑхшӑн та тӗрек шутланнӑ, шутланать. 21-мӗш ӗмӗрте ҫак шай тата ытларах та ытларах вӑйланса пырать. Пирӗн хушӑра хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшакан мӑшӑрсем сахал мар. Ҫемье ҫирӗп пулсан республика та, ҫӗршыв та тӗреклӗрех пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.